Ating bagay na dapat makyabela ding anak ken nanumang programa king eskwela at komunidad para makasao king pamanatili ning kalinisan at kaayusan ning kakatamong komunidad ampong bansa. Nanula kaya ring bagay areni. Ing module ni maglaman niyang tula, miyayaliwang lisyon, ampong aliwaliwang pamaggabi. Gewaday ni ban magsilbing gabi nung makanan mukhang makasaw king kekang komunidad at bansa. Kaibat ning pamag-aral king module ni asa ang agawa mula deni. Makiagape king nanumang programa ning eskwela at komunidad para makasaw king pamanatili ning kalinisan ning komunidad ampo ning bansa. Subukin. Basan na ring makatuking telatag. Di na niyang puso ing gulis nung ustuya ing panyalita at ekis naman nung aliya. Bilang 1, sasawp kang mamadis at manugtog tanaman king eskwela. Sasawp kang mamadis at manugtog tanaman king eskwela. Huwa usto ka, puso. Bilang 2, ugsemo ing basura king dalan. Ugsemo ing basura king dalan. Huwag kagaling mo, ekis. Bilang 3, pupututan mula den ka naman lalabasan mo. Pupututan mula den ka naman lalabasan mo. Huwag gusto ka, ekis. Bilang 4, pupulutan mo ing malanging bulong king eskwela. Pupulutan mo ing malanging bulong king eskwela. Huwag gusto ka, puso. Bilang 5, pangalat mo, plastik at papel king eskwela. Pangalat mo yung plastik at papel king eskwela. Huwag kagaling mo, ekis. Balikan. Maulagang abalo mo ring programa ng eskwela at komunidad para makasawp ka at mapanatili mo ing kalinisan ning komunidad mo pati na ing bansa mo. Pakibatan la ring makatuking putang. Bilang 1, nano ing pwede mong gawan para makasawp ka king eskwela karas king kalinisan. Nano ing pwede mong gawan para makasawp ka king eskwela karas king kalinisan. Huwag gusto ka, iyugse ing basura king ustong piyugsyanan. Bilang 2, nano ing gawan mo para makasawp ka king komunidad mo karas king kalinisan. Nano ing gawan mo para makasawp ka king komunidad mo karas king kalinisan. Huwag kagaling mo, linisan niya ing paligid. Bilang 3, makananumeng apanatiling malinis ing kekang eskwela at komunidad. Makananumeng apanatiling malinis ing kekang eskwela at komunidad. Huwa usto ka, eka manog se basura maski no karir. Bilang 4, nanong malyari king metong komunidad nung aliya malinis. Nanong malyari king metong komunidad nung aliya malinis. Huwag gusto ka, bulok ya ing paligid at dakala ring mikasakit. Tuklasin. Bawat metong kakatamo dapat makyabe king programa ng eskwela at komunidad para apanatili tamo ing kalinisan ning komunidad tamo para masaya at makalangkap tamong malinis at sariwang hangin. Basa niya yung tula king lalang. Ing kaming barangay ni Mirna L. Lampa, Manala. King kaming barangay payapat malinis. Berdit malagong paligid alang kawanis. Mga ragul at tanaman bibyelang sa lilong. Sampagang mga santing kandaning panyulong. Ing hangin aasa sangap malinis at sariwa. Pupul kang marangle malagintot sa gana.
Maputing ayop at susulapo, papakit lang malaya. Mekeni mamasyal, ken barangay min mutya. Pakibatanla, lingkutang tungkol king tula. Bilang 1, nanuya pamagat ing tula. Nanuya pamagat ing tula. Uwa husto ka, ing te kaming barangay. Bilang 2, nanungan ing masasabi keng barangay keng binasang tula. Nanungan ing masasabi keng barangay keng binasang tula. Uwa kagaling mo, payapat malinis siya, birdie ing paligid, uling marakal tanaman, malinis at sariwa ing hangin. Suriin, nanuna ding programa ng eskwela at komunidad para makasawop mapanatili ing kalinisan ning komunidad ampo ning bansa. Lawenla ampong panigaralan ding programang areni. Programa ng eskwela king kalinisan. Programang Brigada Eskwela. Gustong pamanugse, basura. Pamag-recycle, basura. Programa ning komunidad king kalinisan. Pamaglinis kareng kanal. Pamaglinis king ilog. Pamaglinis kareng parke, gulayan king barangay. Kailangan sunod tamo at gawan tala ding programa ning eskwela at komunidad para apanatili tamong ing kalinisan patinaking kakatamong bansa. Pagyamanin, gabay na gawain 1. Dinan lang check ding panyalitang manyabi kareng dapat gawan dan apanatilian ing kalinisan king eskwela at ekis kareng ali. Bilang 1, mamalis king kilob kwartong pipag-aralan. Mamalis king kilob kwartong pipag-aralan. Uwa usto ka, check ya. Bilang 2, mamyalong karatang king eskwela. Mamyalong karatang king eskwela. Uwa kagaling mo, ekisya. Bilang 3, mamagpag kareng alikabukda reng kabinet. Mamagpag kareng alikabukda reng kabinet. Uwa husto ka, check ya. Bilang 4, sumaup king mesra king pamaglakong agi. Sumaup king mesra king pamaglakong agi. Uwa husto ka, check ya. Bilang 5, muling maranon maski maglinis la den kaklase. Muling maranon maski maglinis la den kaklase. Uwa kagaling mo, ekisya. Gabay na tayahin 1. Di na niyang batwin ing dapat gawan kareng basura kin eskwela at ekis king ali. Bilang 1, iyugse ing basura maski nukarin. Iyugse ing basura maski nukarin. Uwa husto ka, ekisya. Bilang 2, pulutan ing basurang adadalanan. Pulutan ing basurang adadalanan. Uwa kagaling mo, batwin niya. Bilang 3, silaban ing basura. Silaban ing basura. Uwa husto ka, ekisya. Bilang 4, tipunan king metong alugal ing malanging bulong. Tipunan king metong alugal ing malanging bulong. Uwa husto ka, batwin niya. Bilang 5, iyasangan king janitor ing pamaglinis king eskwela. Iyasangan king janitor ing pamaglinis king eskwela. Uwa kagaling mo, ekisya. Gabay na gawain 2. I-drawing niya king gulis ing masayang lupa nung ing telatag maglarawan king modelong komunidad at malungkot a lupa nung ali. Bilang 1, abe-abe lareng tao king pamaglinis king komunidad. Abe-abe lareng tao king pamaglinis king komunidad. Nung ingke kayong sagot,
masayang lupa, gusto kayo. Bilang 2. Makisan metong king proyekto na ning kapitan. Makisan metong king proyekto na ning kapitan. Uwa, gusto ka, masayang lupa. Bilang 3. Lilinisan ing tulid dalan ning karelang bale aldoldo. Lilinisan ing tulid dalan ning karelang bale aldoldo. Uwa, gusto ka, masayang lupa. Bilang 4. Paniranda ing gamit king karelang barangay. Paniranda ing gamit king karelang barangay. Uwa, gusto ka, malungkot ang lupa. Bilang 5. Tatagon la king aguman pambarangay. Tatagon la king aguman pambarangay. Uwa, kagaling mo, masayang lupa. Malayang gawain 1. Isulat ing yu king bulis nung ustuya ing telatag at au nung ali usto. Bilang 1. Pamulsaya ing balat candy nung alang akit basurahan. Pamulsaya ing balat candy nung alang akit basurahan. Nung ingke kayong sagot, yuya, gusto kayo. Bilang 2. Iyugse ing meteng animal king ilog. Iyugse ing meteng animal king ilog. Uwa, gusto ka, au. Bilang 3. Mananaman-tanaman king paligid. Mananaman-tanaman king paligid. Uwa, kagaling mo, yuya. Bilang 4. Imi king gilid ning pader neng alang manakit. Imi king gilid ning pader neng alang manakit. Uwa, gusto ka, au. Bilang 5. Mangwang sampaga king parki maski bawal. Mangwang sampaga king parki maski bawal. Uwa, kagaling mo, au. Malayang tayahin 1. Di na niyang araw patas nung ustuya gagawan king kapaligiran ing makasulat at araw pababa nung ali. Bilang 1. Sumawop king pamananaman tanaman king paligid. Sumawop king pamananamang tanaman king paligid. Nung ingke kayong sagot, patas siyang araw, gusto kayo. Bilang 2. Tipunan la ring basura at pikawani la ring malalaso at alit malalaso. Tipunan la ring basura at pikawani la ring malalaso at ali malalaso. Uwa, gusto ka, patas aaro. Bilang 3. Gagawang compost pit king gulat bale. Gagawang compost pit king gulat bale. Uwa, kagaling mo, araw yang patas. Bilang 4. Mag-recycle ka rin gamit ban mabawasan la reng basura. Mag-recycle ka rin gamit ban mabawasan la reng basura. Uwa, gusto ka, araw yang patas. Bilang 5. Palitan la ring mga putot at tanaman. Palitan la ring mga putot at tanaman. Uwa, kagaling mo, araw yang patas. Malayang gawain 2. Basan na rin makatuking telatag. Hulayan niyang maluto ing puso nung ustuya ing telatag at birdie nung adiya. Bilang 1. Pikawakawani din miyayaliwang basura king kwartong pipag-aralan. Pikawakawani din miyayaliwang basura king kwartong pipag-aralan. Uwa, gusto ka, maluto. Bilang 2. Sumawp maglinis king harapan yung bale. Sumawp maglinis king harapan yung bale. Nung ingke kayong sagot, maluto, gusto kayo. Bilang 3. Sila banladang plastic, ampong styrofoam. Sila banladang plastic, ampong styrofoam. Uwa, gusto ka, birdie. Bilang 4.
Tipunan la deng lumang papel at pisali king junk shop. Tipunan la deng lumang papel at pisali king junk shop. Uwa usto ka, maluto. Bilang 5. Tipunan la deng malanging bulong at gawang pataba king gabon. Tipunan la deng malanging bulong at gawang pataba king gabon. Uwa kagaling mo, maluto. Malayang tayahin to. Di na niyang check in gulis nung papakit yang ustong kalinisan kiniskwela at komunidad at X nung ali. Bilang 1, lawening letrato, nanuya ing sagot. Uwa pusto ka, X siya. Bilang 2, lawening letrato, nanuya ing sagot. Nung ingke kayong sagot, check nyo, gusto kayo. Bilang 3, lawening letrato, nanuya ing sagot. Uwa, gusto ka, check nyo. Bilang 4, lawening letrato, nanuya ing sagot. Uwa, gusto ka, X siya. Bilang 5, lawening litrato, nanuya ing sagot. Uwa kagaling mo, check yo. Isa-isip, nano ing dapat mong gawan para apanatili ing kalinisan king eskwela at komunidad. Para apanatili tayang malinis ing eskwela at komunidad, dapat saub-saub tamo at makiagape nung nanumang programang gawan ng eskwela at komunidad tamo para keng ikasulong ning kakatamong bansa. Manigaral tamong tupli king kalinisan ng eskwela at komunidad, ug tamo ing basura king gustong datukanan at manigaral tamong mag-recycle para bawas basura king kakatamong bansa. Isagawa. Isulat nung nanong masanting karang basurang tutukuyan. Isulat ing R nung dapat siyang i-recycle at P nung gawan niyang pataba. Bilang 1, pisulatang papel. Pisulatang papel. Uwa usto ka, Arya. Bilang 2, pibalatan juice. Pibalatan juice. Uwa kagaling mo, Arya. Bilang 3, lumang folder. Lumang folder. Nung ingke kayong sagot, Arya, gusto kayo. Bilang 4, malanging bulong. Malanging bulong. Uwa, gusto ka, Pia. Bilang 5, stroning soft drinks. Stroning soft drinks. Uwa, kagaling mo, Arya. Tayahin, di na niyang check ing daneng manyabi nung makanano mula karalas gagawan deng makatuki. Gagawan, maralas, malagad, ali. Manugtog tanaman. Maralas, malagad, ali. Manguskus alikabok. Manguskus alikabok. Maralas, malagad, ali. Babalik la deng libro king gustong lulanan. Babalik la deng libro king gustong bukanan. Maralas, malagad, ali. Yugsela deng pibalutan pamangan king basurahan. Yugsela deng pibalutan pamangan king basurahan. Maralas, malagad, ali. Lalakola deng sukal king des bayo muli. Lalakola deng sukal king des bayo muli. Maralas, malagad, ali. Hanggang mo, Kenny. Salamat!